Ploj tus ab os. Phoo npaim no yeej tsis muaj ib tug ab li na. Tsis muaj, kiểm tra ploj tus koj puas yog ab li, kiểm tra tej zoo. Yog ab puas yog, ploj tus ab puas yog, saib zoo na. Saib kom zoo na, saib txeb no na, ploj tus ab na. Saib zoo kuv ib tug ab, ob tug ab, peb tug ab, tus ab thib plaub tus no na. Ab thib plaub tus no na, lub khwb li no, khwb li no, khwb no, puas pum li, saib zoo. Ib tug ab txhab ko ne, ob tug ab, peb tug ab, plaub tug ab, saib zoo ne. Peb kuv nrab nrab na, nrab nrab no. Saib tus ko puas yog ab. Puas yog? Nws yog ab na, nws yog ab na, ab na, nws yog ab na. Nrab nrab no, nrab nrab no. Ab los nyob qab na. Khwb kiểm tra, nws koj kiểm tra no ab na, ob tug no puav leej yog ab na. Txhua lawm ob tug puav leej yog ab na. Ces ob tug no, ntxim no, ntxim no no. Ab no, no, no. Ces tus ab ces nws yuav txawv na. Tus ab tus no. Koj puas pom dab tsi li? Saib kom zoo mas. Saib, kiểm tra ploj tus ko saib puas yog ab. Kiểm tra kom zoo. Ploj tus ab na. Saib kom zoo koj thiaj pom na. Saib kom zoo. Saib kom zoo na. Saib kom zoo. Ib tug ab, ob tug ab puas pum, peb tug ab puas yog, tus ab thib plaub tus no puas yog, ab thib plaub na, khwb na. Saib kom zoo na, zaum no zaum thib ob ua rau nws saib na. Ib tug ab, ob tug ab, peb tug ab, plaub tug ab, saib kom zoo na, saib kom zoo koj thiaj pom. Puas pum? Tus no dab tsi? Saib tus no dab tsi? Saib kom zoo, puas yog, yog puas yog? Tus no nws yog ab thiab na. Tus no. Nrab nrab na, nrab nrab na. Ab ne. Nws tsis pab tsis li tiag. Saib zoo na. Muab tus ab ntxeev ntxeev na. Yog koj pom pum dab tsi li? Tus ab no, nws tsis pom dab tsi li. Txav kom ze ntsis nej thiaj pom na. Tau kom pom txhais tes no. Tsis pom, tsis pom ces txoj pem no. Txoj pem no, saib kom zoo, ua ib zaug ntxiv na, saib nws puas pom na. Saib koj kiểm tra plaub tus ko zoo saib puas yog ab xwb. Kiểm tra zoo koj li puas. Los, plaub tus ab ntsoov na, saib ntsoov saib kom zoo na. Ntsug nws saib kom zoo na. Xab ceev nws pom li os. Tus ab ib, tus ab muab khwb, ob tus ab muab khwb, peb tus ab muab khwb. Tus ab no muab khwb na, tus ab no muab khwb na, tus ab thib plaub, peb cov no. Tus ab thib plaub na, rov qab nws ua seb thib peb seb nws ua pom na. Ib tus ab, ob tus ab, peb tus ab, plaub tus ab, seb nws puas pom dab tsi na. Tus ab no, tus no peb muab tso no, ces peb muab khwb nkaus no, khwb nkaus no, ces peb cia li ua no xwb ces tus ab los nyob saum no, saum no. Cia nws saib saib tus ab no, tus no puas yog ab xwb. Yog ab na. Ces li mam muab tus no coj los rhu cov no tso no, ua no nej thiaj pom zoo na. Rhu cov no tso no, ces muab tus ab coj los txawb saum no, ces tsis yog, muab tus ab rhu no, rhu tau no ua no na, rhu no, ces muab tus ab los tso ntawm no, yog muab tus ab rhu tso no, tus ab rhu tso no ne, tso no ne, peb mam rov qab muab khwb na, tus koj ab ne no ne. Tus no ces tus ab los nyob hauv no, no puas yog ab? Puas pom dab tsi li, paub li? Nws twb tsis pom, seb kom zoo na. Tus ab muab rau hauv tus muag no. Li mam muab khwb kiag li no. Tab sis mas cov npaij mas ib sab ntxeev no, ib sab ntxeev no na, mas ntxeev li no na, mas li mam muab khwb zoo li cas ne, yog khwb li no lawm, khwb li no mas tus npaij tus ab khwb hauv lawm na, mas kuv thiaj li muab khwb li no, muab tus ab cov no lawm, kuv muab tus ab cov no, cov no, tus ab cov no lawm, ntxeev li no lawm thiab, ntxeev li no lawm, ces kuv thiaj li muab ib tug ab coj los tso no, muab tus ab coj los txawb li no thiab, ob tug ab no, ces tus ab no txawb no na, tus ab ntawm kuv muab rau hauv no lawm, rhu tus hauv no los tso, yog thiaj ntseeg na, rhu tus hauv no los tso, nqus tawm sab sau rau. Yog, puas yog, saib puas yog ab, Ua ces tsis tas peb muab tso qhov twg lawm, peb tso saum no tib neeg tau. Tso saum no xwb. Ces saib ces peb saib tus ab ces nws thiaj tuaj, nws thiaj pom xwb, nws tsis pom tus ab na. Nws thiaj pom tus ab xwb na. Tim nws, saib na, saib kom zoo na, saib kom zoo na, nws thiaj pom tus ab xwb na. Saib kom zoo, nws thiaj pom tus ab xwb na. Tus ab pem mas qhov tias nws thiaj pom xwb. Nws mas nws saib tom pem no xwb na. Puas yog? Tam sim no kuv mam qhia rau nej sawv daws paub. Wb ob leeg nyob ua si no lom zem thiab. Ua peb ua si, ua rau nws saib nws yeej tsis pom. Mam qhia rau nej paub thiab qhia rau nws paub thiab tias vim li cas thiaj ua tau li no na. Qhia kom zoo zoo, kuv qhia nej thiaj saib tib zoo nej thiaj paub na. Ua ntej no plaub tus ab pem no, kuv kom koj saib ces no. Kuv tau qhia ne, lam qhia yom, qhia rau, qhia rau koj paub thiab qhia rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws paub na. Kuv muab plaub tus ab rau nws na, plaub tus ab rau nws. Thaum nws tsis nco qab ces muab plaub tus ab rau nws ces, txav ib tug, txav ib tug, ob tug, peb tug na, peb tug na, kuv tus ntiv qab no, quas kiag no, kuv muab khwb kiag no, peb tug no tsis yog ab na, peb tug no mas tsis yog ab na. Kuv ces muab kuv tus ntiv tes no, txawb li no, ces kuv muab ua li no, ua no na, ua no ces plaub tug no thiaj plaub tug ab, plaub tug ab, ces kuv thiaj li muab plaub tug ab no coj los ntxeev kiag rau saum no, ces kuv thiaj ua no, ua no, ua no no, mas kuv txhais tes mas quas no, ua no, ua no, ua no mas kuv thiaj li, koj saib tsam no koj pom na, ua no puas yog? Tsam no pom, pom, ces ib tug ab, ces ob tug ab, peb tug ab, tus ab thib plaub no, nej saib zoo, tus ab thib plaub no muab, ces tshuav tus no thiab, tshuav peb tug no thiab, tshuav peb tug no tsis ab. Ces txog tus thib plaub, tus ab thib plaub ces nej txhob muab khwb na, nws cia li muab ntxeev tso li no. Nej thiaj mam muab khwb li no. No mas nej rho mas, nej paub kuv rho cas kuv rho nej thiaj paub na. Koj tsis mam tsis qhia paub. Mas kuv mam tso no, tso tus no mas yog ab, tus no mas yog ab na, tso ntawm taub hau no, tus no mas tsis yog ab na, tso ntawm no. Tus no los tsis yog ab thiab, tso ntawm no. Tus no los tsis yog ab thiab, tso ntawm no. Ua no ces kuv li mam muab tus no, tus ab tsis yog ab, vim rau qhov tias peb tus ab, peb tus ab nws twb nyob rau qhov no tag lawm. Peb tus ab nyob rau qhov no tag lawm, ces kuv thiaj ua no, muab tus no, tus no ab tiam sis tsis yog ab, kuv thiaj muab ib tus npaij rhu li no, rhu ob tus txej no. Kuv thiaj li muab tus no, tus ab no tiam sis tsis ab, kuv thiaj muab tso saum no, tiam sis peb tus ab nws tseem nyob rau qhov, peb tus ab nws tseem nyob rau saum phu no na. Mas kuv thiaj no, kuv thiaj no, muab tus ab rau no, no kuv thiaj li muab tus ab rau plawv no, khwb kiag li no, ces tus ab tawm saud. Tawm saud thaum muab tus ab rau nws saib, muab tus ab rau nws saib ces nws tsis nco saib ces kuv thiaj tig no, kuv thiaj tig no, kuv li mas tuav phab npaij no, kuv thiaj tig no li mas, tuav phab npaij tig no, thiaj tig no li mas xaub li no. No na, saib kom no, xaub tus no no, xaub no, xaub no, ces nws tsis nco saib ces kuv muab tus ab no coj los rhu phab npaij no, ces muab tus ab no tso hauv no tiam sis tsis yog ab na, tsis yog ab, ob tus ab nyob rau no. Ces thiaj muab thaum ab rau no lawm ces muab thaum no cov no khwb kiag, khwb kiag no. No ces nws kuv li qhia yog tias ntxeev kiag cov nplaig no ces tus ab nyob hauv qab no. Ces yus thiaj peb thiaj nco ntsoov tus ab tiag tiag na, tus ab tiag tiag mas tus ab no na, tus ab no mas peb thiaj li muab tus ab tiag tiag no peb muab cov nplaig no rhu kiag li no, rhu ob tus no, peb muab tus no khwb, tus ab no, ab no peb khwb li no, khwb li no, peb li muab tus nplaig txawj no, mas peb li hais rau yus tias tam no tus ab nws los nyob saum taub hau no lawm. No tsis ab tab sis kuv hais tias ab no ntag, peb muab tsis tag rau qhov peb tso saum no xwb, tso saum no xwb ces mas qhia lawm, ces tso saum no xwb tiam sis tus ab nws tig dua lwm sab lawm, ab thiaj tuaj tig rau nej saib, ab no thiaj tig tuaj rau nej saib. Paub, nws tsis ua tsi. Qhia rau nws paub, lawv twb ua phaib na. Yus tsis cov koj paub tau, ua seb, ua sim seb, ua laij. Ua sim seb. Cia kuv tus phooj ywg no ua sim seb nws puas ua laij na. Yog tias nws ua laij no los kuv qhia nws, kuv mam qhia nws. Txhob koj suav li koj tsis muab pom tag thiab. Ua li no, koj ua rau kuv mas koj muab tus ab, thaum muab plaub tus ab no rau puab saib mas deev lwm puab lub, deev lwm puab lub lim tsib os, puab txhob deev ib txug yus na, puab txhob deev ib txug yus txhais tes na. Txawm ua li ko los twb los puab saib plaub tus ab no ces puab tsis deev ib los, pom peb tus ab ces koj mam muab plaub tus ab rau no, tso saum ko, muab ntxeev li ko. Koj muab tso li no, tso li no es koj li mam muab cov khu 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 no. Khu kom tug tug, cov ntug tug tug kom puab txhob pum ne, txhob pum cov qos npaij. Zoo li tiag tiag, wb ua si los tiag tiag. Nws twb tsis los hauv na. Ua xoob xoob, ua xoob xoob, khu kom ntug puab tsis pum cov qos npaij no. Nej thiaj pom cov nraub qaum no xwb. Tsis pom. Tus ab thib plaub lawm yog tso plhuav hauv. Tus ab thib plaub tus sawv ko, tus ab ko khwb kiag thiab. Ces muab coj los txawj no, tus ab ua ntej hlo ces nco ntsoov tus ab no. Txawj no, tus no tsis yog ab lawm, tus no tsis yog ab lawm, tus no thiaj yog ab ne. Muab tus ko txawj tom no. Ces ab tseem nyob ntawm no. Ua saib, saib nws puas ncu lawm. Nws puas nco lawm? Koj muab tso hauv nrab nrab, tso nrab nrab ko, ces koj ib nyuag koj rhuv kiag tus saum ko, nyob saum ko lawm. Ces tam no koj muab tus ab no rau kuv saib ces kuv tsis nco faj lawm ces koj txhais tes tam no tuav cov npaij zoo li ntsis ua li no. Ces koj tus thawj tes ntawm no mus xaub, xaub tus saud. Xaub muag muag koj thiaj tsis pom lawm. Ces tus koj ab, rau hauv nrab nrab. Sab sau mas koj npug tus ab rau no thiab. Rau nrab nrab. No ces ntxeev kiag sab hauv, tus ab nyob hauv. Ces tus ab nyob no, ces koj puas pom tus ab, tus no thiaj tus ab ne, tus ab ne. Ces tuav phab npaj li ko, tam no tus ab ntxwv rau hauv. Ntxwv li ko. Cas hais tsis ntxeev, tshe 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 na, nws tshe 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 tshe. Ces koj nrhiav, koj nrhiav ces ntxeev cov npaij, ab teb sau na. Laj li os. Cov no ces muab tus no khwb saum no, khwb saum no los yeej tau, tso hauv nrab nqaij tau. Ces tam sim no ces koj tuaj xuab cov npaij hauv koj cov npaij ces nws tus ab ces nws ntxeev nws lawm ne. Laij uas yog haib tiag. Yog tias sawv daws pom zoo thiab no, tau pab thiab tus phooj ywg, phooj ywg no tuaj nrog kuv ua si nws twb tsis paub kiag li na, kuv qhia rau nws los tiag tiag na. Hnub no los tiag tiag. Tus no mas nws leej tiag tiag, cov no mas, cov no tsis yog leej na, mas qhia rau nws cov tsis leej xwb, cov leej leej ces peb tseg cia. Nws kom kuv qhia cov leej leej rau nws no, tab sis peb qhia cov tsis leej xwb, cov leej leej ces peb tseg cia yoom. Nws kom kuv qhia rau li yom, cov leej leej nej ua rau nws saib los sis kuv tsis kam, kuv qhia cov tsis leej tag rau. Nws kom tiav rau mas qhia cov leej leej, tsis kam qhia cov dag tsaig xwb, tiag tiag peb tsis qhia. Ces ib no nyob zoo na.